Турнир быйыл сайын бердегестаахы болар, манчара оññуларгар белемнени күүһү кыыга көрүнүү быһытынан сыалланна хоруктанна командалар кичэллээхтик оҥостон келбиттер. Команданан төмөккө берген ытаачылардаах горный луухун икки түмсүлээх командалары эр биир бастыкы уонна иккис миэстэлери ылаттаатылар. Биһи манчара оñутугар белемненен бу уон күнүннээх сбор ыпыппыт. Онно үстүү киһилээх алта киһини таламмыт бу икки командан турорду. Европа андойду чемпионаттарыгар судьялар, улахан опыттаах судьялар, Россия түлээх тренердері соғыруттан келеннер надалаах сөбелери береллер, күрәхте хитахамын үрдетеллер. А если будет построен, конечно, малокалиберный тип, то программа соревнований по пулевой стрельбе будет увеличена за счет других олимпийских упражнений. Ытаачылар мастерстволары сыллата үрдәнихер, эдер ытаачылар тахсанихерлері керәсәбілләх, Мәхалас берген ытаачылары Клавдия Тихонова, онна Гаврил Сидоров абсолютно чемпионнерінен болары хетестілер. Манчарга чемпионатын хүппедім, рекорд олықтаудың. Кетенче 4 сылынан үйе ме бастаудым. Атын деген бұл үйге үшүйдік жарықтың қанады, анайскайға уже күректейлер хаңалар, олған күректейлер Россия уровыннақ. Бұл жананы түйкөріңе тәниен сайдан ехер, әдердер гөлұрхатық тақсалылар, бағылай поселскай саға телевидениеті Жокускай.